Tam no peb los hmo noj. Hmo noj li, txom nyem luaj. Tab tom hmo noj. Haus ib los kaub nqaij no. Tab tom yuav npau. Ntses, khaub khaum, yog tus li ntawm no na ib tug noog thiab. Tab hauj lwm sib sib li. Tam no tab tom nyob ntug dej, tab tom nyob ntug dej na. Tab tom nyob ntug dej. Kho taws tso rau mas ne. Laus, laus, koj tsev lub sij hawm no ib pliag chob 10 hnub sim pob puag tib xwb. Lam mus, lam tseg. Mus npaj yog tsis nqa na. Tab tsis. Los ua tsab tsev no, tsev ua hauj lwm xwb tsis khawb av. Ntuj los nag los khawb qhov tso teem na. Ntuj los nag los khawb qhov tso teem. Nws loj koj xav me, kaus nws tshis tob ib puas tshis ntej li. Kib ib lwm los txog na. Khi kiag ntawd los mus ib lwm los ntsuab ntsab ntawd rov qab los puag tim 10 puag tim. Ho tsis ceg ces lam tau tuaj tso no tej os. Muab diam los nug, muab diam los hais. Ua nom cawv yog tag kis sab ntxov. Kuv qau li no di tsis. Phwm tsis pom tua tawv mas. Wb hais coj kuv nyeem mus tas mas los. Ob, tsis coj paug mus has mos. Tib nyom cia li rov qab tso kua dua rov qab tos. Tso pem neb tuaj mas ob cav tso. Thauj ib ncav lawm. Peb tau tus no noj nqaij noog no, noj nqaij noog, peb noj nqaij noog. Tso npau tim tshis xwb ne. Hais tsis, khawb kuam lam mus tsev khawb paj dawb los peb tus lawv tis. Paj dawb los tsis muaj ib tug paj dawb tas li. Ntawd peb tsis nco qab khaws qhov ntawd los. Sab tim, sab tim ntoo thiab muaj ntau. Tsis ntau thiab mas khaws muaj. Ntes khov kho seb. Ua nyiam tus xiab. Ub, tim ub loj cov tsis ni ne. Ua. Loj tas tas. Saib ob tug ciaj no na. Loj tas kawg. Lub pas no mas loj kawg nkaus li na, tim no, no los tim no na. Tam sim no ces yuav nqa mus ci. Ne, ne, tus loj kawg li os. Ntes khau dej los rau kiag, ntes khau dej rau kiag qhov cub noj kiag. Tau daj, siav siav tiag tiag li. Tus no, nyob kuv thiab no. Muaj ntses kawg na. Ub, rov qab los ne. Ub, qhov niag ntses na, ntses na, ntses na. Daj txhu xwb. Saib na. Siav xwb. Daj txhu nws siav. Tau mas muab npog kiag saum lub kev hauv kev tau los. Peb kuv peb mus vov ib lwm pem tej ntes pem tej, ntiag ntiag pem tej mas zoo ntes thiab. Ub, cov puas tas noj qab. Noj kiag. Noj koj kuas haj ntsov. Yog tias koj noj mas tsis ntsov. Saib na, tab tom npau kiag los. Kua quav ntses iab mas iab li iab, ntsuab xiab xiab xwb. Tab tom npau kiag. Muab txoj tso thiab muab me ntsis tso. Muaj na. Me ceeb xwb ne. Me ceeb xwb na. Tso ib qho tso. Muab tus ntses loj nias kom nws. Tus xub tso tso. Lwj tas lawm. Nib mus nws tas. Mus nias peb kwv tij mas tsis paub hais li os. Me qhov cawv thiab mas. Peb kom nqa pem tsev mas ntshe cawv hav. Tsis tau vau los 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 los. Tso kiag tas qhov no tau mas. Tau npau li tau. No nplej pw ntawm no na, qhov tus pam thiab. Nqa ib rab kaus hnub na. Yog li muaj ntsis tsheej thiab, ntsuas saib neb pab mas pab. Tias tsis muaj ib maj tso koj ni. Noj tsov nce toj ne. Noj tsov nce toj. Los kuj ib sij ceeb los pem tsev nkawd thooj tuaj tsis tawm. Ua ib hmos tag ni thiaj tau noj kav tsam los tsis ib daim tawv. Muab plhob tsis tsawb los se na nplua tau tsis tsawb na. Saib peb tus tij no ua khawv koob, khawv pob ncaig. Ntim mov tsis ntim diab. Cov no mas lus Hmoob mas hu tias mom kuam, lus Cab Tsib mas hu tias, lus Thaib tias hu me me. Los ua nws coj puab tu tas ntuj. Noj riam mus ncaj yog na. Xa nws to nrhua dua hauv. Tsis tau siab. Hlawv no txhiab. Cov hlawv ces tus lam no. Li xwb na. Peb noj mov na. Tsis tau mas ntawd cas tau. Tam sim no ces qab tshaj plaws li. Saib plab, saib plab thiab. Lawv tias poj niam yug me nyuam. Cov ntoo lawv tias quaj peb hnub peb hmo thiaj ntes tau ib lub qe, lawv tsis pub poj niam noj. Cas peb hais cuab muaj ntau, cuab tau ntau lawv kuj pub poj niam noj. Nws tsis qab qab tuaj thiab. Noj tas. Niag. Muab haus kiag ni na. Sub tas na. Peb me tam tau kab phaum cuag dab tsi. Ua, cas nkag los li cas. Noj li cov kwv tij npau taws na. Me na muab pauj kiag pem qhov cub. Phom. Noj tseem ntse noj. Noj tus ciaj, tus ciaj loj ni noj ho ni qab. Muaj ntau, noj tiag. Kua quav iab na, ntsuab xiab xwb. Ho mas ho sab ntsis, qab ntsis muaj ntsis dawb ke. Nyob nram dej. Ua ntsev los mas. Cuab vam. Phom tsab no cov me phom tsab na. Yog tias nqa mus tsev mas twb noj tsis tas. Yog nqa mus tsev mas, ho me ntsis cov ntxuag mas noj tsis tas. Cov peb nram tsev laij peb, yog tau ob hwj tshuaj yog tshuaj tua nplej coj mus lom nrad tuag yog tsis. Qab heev. Kua mas iab ploog xwb. No nqa thooj no mus yos rab pas no tias peb xuas no.